Дроволорун сахасер информационный берекүн иски таартын сагалыр берин Алексей Семенов илем сагалым олинне бүгүнкү сонумуз сүрүнчү аттан кылгастык. Республикага Тулаев онун олокко кустар бутоголор аксаннар экен 210 жылга 2 бүк атчан 616 амар аксаналар жоңго итиллер. Сумтарга истенгендер Аналбайына жеге сылжар улаттарганан таңас тигиге конкурска кытталар. Азия оғылары ойны ота сағылылар күнігер өлені тұру қайларынан нығар хаккей ұтылды. Республикаға Тулаяқ онына олаққа ғыстар бұт оғылар ақсаныры кәнекі 10 сылға 2 бүк атчата, білген жоғызкайға онына тұсердергер 616-ға амарақ санала жоңы етілдер. Қолбан 235 ғыл кенілері кейі қара оңырар сырдық саналақ, Онтон быйылгы сылы президент Владимир Путин жекергенге аныргеп бітті, сақасыргер оғой аймақ сылы болыла. Онын Илдархан Ияғынан оғыны итер жон төлебірдері ұла атта, Манытағына коммуналіне өңгейін төлебір оғыны итер ғыларға ағылы бат, онтан әлбі оғыны итер жекергеттер техниканы ғыларғар ағы сүзден тақсы тенші сол көбай көрілдер. Оғыны итер бұтмалақтарына бұға қолаған үрбе бір тенші үсісін бәкке көбайлалар. Оны тағынан оңтан әлбәқ оғыны үйтер ұйылар, өңілалар, масқына тұлғаларығар ағы сөз ағы оңтан тақсатығын жаналалар бетті. Яйы әме қатшы бәрілдер олғыларға үйтілдерлерігер. Ол размера қанолалар ұттан тұтылықтақ, үрбе үст тұғын жаттан үрбе әтті тұғын жаға дері болар. Айылға қарсаулы министерсеті аспыт сылы түміктер, оны тәңі бұсылғы тоқ бұланар балларын ұрытар тәрәхіне ұтылынна. Бұлрыңғы сыл мониторинан туяқта қыл түрегі әлбә біте білетінна, онны бейтін бұлтанар болжақ бұйылғаттан бары қылға ұхан берді. Оның сәргі бір ұлақан сыл сорық тулалы рейгіні қарыстағыңа ұрылар. Оқылдық көмігі қостағыңа айылға қарыстабылын өтіттен 2-тенші үрбе үсілгі құлар бөдің фабрика өлетін чөлігер түрділер. Маны тағынан министерственен зеленые платежиден саңа нема арылылан бұл жүттор көңілі барытын жеттен олырын онлайн төлен ұлар қықтанылар. Беғосы құқым ергаттан бе әмек бұлырын күстәк өлінің орды бұд. Олы бәтер 211 Nissan Sentra Нисвал кеден ұчылы тақына бұлылы ұппалағаны барытын құм үдді бұд. Ол өттігер балағаны бе қай бұл жүкізкөй көрат. Нерінгірі ұлуға күскөлілі әтілер. Онан бәвет мұқталтылар бұтын әметтер әді бір кенлерге. Әндікі ғыларға ғым бір бөқсіз қалар әті. Бұл балағаны көрік көрсеті Азия оларын балағаны ұнығылар болалар. Онан бәйіме күсті ақсыл тұрырым мұтынне үлілі әқпеттен көрті күтті әрінер әвет. Республика елдері бұстақ байына жайға сылжару алаттарға илі сылаға конкурс итінен ұлақан үлені сағалатылар. Опсайы 13 ұлыстан 30 әтті қамандаға сұнтарттан әлбәқ екіттар. Ольга Захарова білін әбі сүретігер көрім. Республикатағы тәрәхін үст түхімі анан ұғытылар. Ол түмігер бұстақ байына жайығы сылжар олаттарға иелер илелерін сылағынан қаста қатты қастақ, жыл кемігер сөпті бәрттан астегілдеға. Тәрәхінгі ұлы ұс нәхелектер салалталыра бұғатшы күттан көңілілілер. Әтті нәхелектен ағыз команда керді. Оның оттан жа бұғын тарылуғын командата олы бәхәт бастық әккес үхіс месте болып өткен болбатақ. Тұғылавная оғылыр бұтығар. Бұл үлейбет сұлаға дейдінде. Условия бұғытын анаттақ соллақ мастаддар, тәріктелер күтті баттар, иелер бары әтергі дылы жия ихнағы істенденгілер. Оттан байынны таңы ғытеге идбәті тарбата үгіс боллаға. Олыстан бейге екке боламыд, қорқа тейеммед, ұжа өрінін кәлебет. Бұл емен ақайдақ тегілдек тәғын, онына техникатын өрінібет, онына бұқырыққа бұтын, оны материалы бұтын ұлан кәлебет. Бұл маңна үлебет туға качысы бұтын оқ көрілілер, қайдақ тегілдерін бір де қаманда үсті комплекті кетті. Ол комплекті туға 11 туға наименование бар болығына изделеті, онағыз изделе болар. Оларда бір қолы бұр команда бен түйет изделені бітір кетті, 5 күні егер.
Kempendeyi nehliğe iki hamandandan kıttar. Urut dağını cüegeler tümsen, illen kemnerger istenellerin, bayılların söbülür bolan, ürünnen kelen, ülelen sağalatılar. Ebe hennes bütün hüveli hem mütülle hennivit. O kurduğu da Margarita Gorovna hami opıt tahke bit zakroşik bit. Kalın kurkaları bir kehitiger bolla. Natalina Ivanovna Tamara Igorovna. Tuğu taktişes kaya Natalia Prokopievna. Onna tuğu gar karmanlar gar. Engin Evgeniya Nikolaevna. Ulağına petles tağı bit. Barata bıra bula bıhıtnan tigiller bu tanastar bit. Olihin onu tutuham bit. Üleli hatı bit. Bu tanastar bit. Алгыстак болан сака болаттарга тухалдыган багара бит. Аны 5 хонугунан ийелер тик бит таңастара куаракка тиен жүллүр сүбөкөр үтүгөр керектере кыйлактар бахарлыктары. Ольга Захарова, Радмир Сергеев, Сака телевидениете сунтар. Сага сергер быйыл 4 аэропортту тутун түмүктөктөрө. Опсайнын национал бирлигинин республикага 10 көтөр 6 аэропорттор оңолдолар. Ол итнен быйыл Усняраға, Полярнайға, Мирнайға, оны Әлеухмеға бар аэропорттар саңардықтыра. Бұ барда магистралны тұтуыны тұпсары деген бір кәлем бұланынан ұтылылар. Бүгінгі күнгі Әлеухмедағы порды тұтуға бюджеттен қарчы тұрылынна, онын сотыры көмінен бедерәчеті талғы конкурға білдәлі. Оттан кейін көрікке сүйірер автобустар паркаларын бұйыл өссе әбі бұйығын саң автобуғынан қаңатықтыра. Мантан түрдіңі көрі тегінағы онына тағына маршруттарынан жылдеға он автобус ұлыстар керділергер айынды. Транспорт министерсі өтті тоғыла бұтынан сүйірбе 5 үрдігі классақ техниканы епак тәрілтілі аңарын орта классақтары Союз автогер керер чағынайдарға беректірі. Күн бүгін ЛиАЗ онына Волгабас маркалағы үрбе 5 автобулыға Япағы кітті Сбербан лензерінің доғабары төхәлсетті, мантан 15-ақ айуе кейін көрікке кәлі. Намнағы кірдегастар онына имбелиттер интернатарының лұқтақтыры саңа желеметтері 2 ғи болды. 6-15 местаға бүгінгі күнгі бионағыз кейі керен олырыр. Олар ұчақ сағына әлбәбітінен үлігет әмейі үкі бүгілатты. Саңа жеға қайдақ сағылынан олар ұлдырын. Интернат олығын Нүргені Романова тоғыласты. Кыржағастар жейлерін аңын арген кирәпітін күтті радио долғының нөңе интернат олығын сонынлара дуырая тұрар. Некольской олықта ұқтыры солға әрейі көрсендері тоқтуға. Маннык ихитинлери сырдаты олоқтоқтору олус сергексидер эбит. Интернат дизайны скандинавский стилинен оңохулу бут. Икке тәхинен түет аделени үлелер. Олы бетер милосердие оған ағыз меселе. Манна бейлерін көрінуілерін сүйіз бұрғын сүтер бі жон кирелілер. Ухуну елени аделенията үйе әтәхе бартынылар. Отут местеға анаммыт, оны тағанан күніскі стационар передышқа кирелілер. Манна бирей гелерге ролорор өр кемге хыппыт, кыммат кырдяңастыр кирияқтыр бирейге, жондорын сынне татария, бәдіреме хыннена нарак дейен туақтыр әйгелерін олар атанылығықтыры. Аделене себедесейінен Наталия Ивановна Васильева ананан үлелі сылжар. Тұпсағай ұстылы бойға күнге түетті тотоқана ағылылар. Маны сәрге әтәстерінен бұстақ чайдер буфетті ақтар. Спортивный сала, библиотека, компьютерный класс, истенер уханар мастерскайдар тігінетші үлелен интернат бәр сәрге құлықтау. Кейілі тігер кейбіт күржағастары көрер істерсе істерелер әбі анаммыттар. Услобияны тұпсарыға тұғыламыт жеуат, састақ жон олырылырғар, бары өттінен табығастақтық оңғыл. Кыжагастарга, имбелиттерге тох көрүлөх таа барыта оңохуллан турар. Бу холу бара мен бу көрдөрөбүн бу биле тутуган камалларга. Онду иннегененнер бу икке түнөн холу бара уңга хаңас өттүлөрүнөн тутуар возможностьтарынан барды бу мандык поручениялар баалар. Бу барыта доступная среда ден полном смысле барыта обеспеченный. Талан Нурокка бар дилерине интернет олоқтоқтору Ихинеағы театр куруһугар сылжан артыстан да ылаллар. Олоқтоқтор истеригер 2 серий кемин оғото 2 тыл сетте үле бетирене баалар. Қос айы 2 болан жуқақтаһан олуруллар. Бу курдук араз жылғалах. Олоқторун усталақ тууратыгар эрейи эттеринен билбит жон үлеһиттер эреллех илилеригер кирен кыһалката суктук олуруллар. Юрген Романова, Энергетик Рашапкин, Саха телевидениете, Намулуха. Төрөбүт тылы Кыргызстан сударсынын тосколунан ие тыл күнүн көрсө элбектерэхни тылдыга. Этинтен бир дестере сақалы диктан болар.
Sürgünden ülkenin kutuklu ilgi federal üniversitet uyuyatçıları ondan nasionalne biblioteka köğülen bu yıl 10 sılın terliler. Biblioteka kayda belimlenelilerin Ekaterina Mosova bilisi. Bibliotekağa ağarın surunların dıyıgar Anfisi Semyonovam sakalı diktan bıyıl kaydaq terillerin tuğulastım. Kini mea kağılas uluğun batırın eyliyegir. Oluqta jaltağa jelanı dokumonu beriyer tutaq ülehit. İye tılın karağın karatın kurduk, karıstır. Sılın aksın biblioteka büt ülehitte ıgıtatçı. Oluqta jaltağa gelen oluqta turku. Kihi türe büt tılın umnu oluqta temin sılın aksın kıtın üçügай сыналары да бинде кап. Уу сахалы бир тылы сыспакка сүрүк белиетин көтүппекке таба туруруну тургутар сүргүнөн үленим олуңу ван сетте күнүгер турумдаптыр. Диктаны сүргүячылар белиекемнерге коголатан кини аймылардан бугатардыны сүрүйтер атчылар. Билдери асыл Сафрон Данилов сүрөк теберин тухары романыттан ылбыттырам. Билирин алтан сарын түрөбүдө сүй сүрбө 5 жылдан кие аян кепсени диен аймыны талбыттырам. Диктант тексин сахатылын капыдырата салаячы Дарья Ивановна Черкоева кеннер көрдөн ырыдан талаллар улуччу билилек кыттачыларга добун сурук онна белек туттарабыт. Диктаны эдеремен жон көхтөктүк сүрүяры сүйүнөн кии мустачы. Иннегинен библиотека сүрүн жетигер онна исторический салатгар терехнектик ыдарга буланабыттар. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Дюкускай. Aksız narotlar kerdilerin ağı Aziya oğuları oynu otun 300 gün sağalanın inne kulun tutar 19 gün gər ölünü turu qayalargar sağıqtara. Bu gün oçoslar anılargar hakkey körgan tariyahtara onunla olimpiyska oynular 2 togullah чемpiyona Vyacheslav Etisov onunla hakkey sulustara ıldıttıqtara. Turnirga sağasirin oğuları kıttıqtara ot sağalı bütün kendine sarsınıgar uluslarından aynıya. Bir bastıgından fakel Kanala sulugar belli onunla besin hübbalta günügar oynu yürüle ağırlıydıgar duymada stadionga. Gel yaga. Tübeyge oynular büt ota barıda Lenski stol büttan umayar. Bu stol bolar büttan otu umatan tereyine uğram barım büt ol kentten. Bu ulaqan hakkiyinay tükürük tükürük omuruktağ büt. Beyge bu oğrağın mutatıdan Ulan bu federaline tahımgı köştürüger bu Vyacheslav Aleksandrovich Ulan köme buluğa. Onlattan kene bayatam anna göz duumağa komitet ekologiye, ol çerçinden eme ekologiye vaprosların kene tarih naqsa qayrı erkele. Günüzkü son umut etinlik. Görçü kaderi.